Fernuta 'a guerra, tantu tiempo fa, eramo diece in tutto 'a casa mia. Stevamo nzieme cu mammà e papà, doi sore, quatto frate, 'o cane e 'a zia. Miseria e famme ca ve dico a vuje se leggevano nfaccia a nuje guagliune. Ve lascio immaginà ca mmiezo a nuje stevano 'e casa pure 'e scarrafune. E meno male ca dint' 'a semmana 'a fatica a papà nun le mancava. Faceva 'o ciuccio na jurnata sana pe s'abbuscà 'a campata. E nun bastava. E mamma mia, cu 'o mantesino nnante, teneva sempe nu curtiello mmano. Pe regnere sti vvocche 'e tutte quante nun feceva ate ca munnà patane. Nu filo d'uoglio, 'o pucurillo 'e sale, ddoje foglie 'e prutrusino si ce steva, na goccia acita, sempe tale e quale, ma sta 'nzalata a me nun me piaceva. Io m'assettava sempe a fianco a essa, Che se magna, mammà, me moro 'e famme. A risposta? Una sola, sempe 'a stessa, 'A 'nzalata 'e patane, bella 'e mamma. Era sicura ca sera e matina, pe ghiuorne e ghiuorne, pe semmane sane, 'a dint' 'o stipammure d' 'a cucina, mamma cacciava fore sti ppatane. Quanta rimpiante, che malincunia! Io allora ero guaglione, nun capevo. Ogge chella 'nzalata 'a casa mia se magna spisso, a pranzo e a culazione. 'E vote 'ncapo a me quanti pensiere e comme passa 'o tiempo, comme fuje. Mo songo viecchio e pure pare ajere ca stevemo assettate diece 'e nuje. Sarrà cumbinazione o fantasia ma quanno sto smaniuso e tengo famme me pare 'e sentì 'a voce 'e mamma mia. Mo te piace 'a 'nzalata, bella 'e mamma?